Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Mega Vania. Di video kali ini, aku bakal membahas tentang gimana caranya merubah icon aplikasi dengan foto sendiri di HP Xiaomi. Oke, langsung aja. Langkah yang pertama, kita download dulu sebuah aplikasi dari Play Store. Buka Play Store-nya, terus kalian cari aplikasi yang namanya MIUI Theme Editor. Nah, ini di aplikasinya, kalian download sama install dulu aplikasi ini di HP kalian. Oke, kalau udah kita langsung buka aja aplikasinya. Tab izinkan. Selesai. Sekarang kita tap di bagian pilih tema. Sini kita pilih tema yang mau kita edit. Bebas ya. Misalnya aku pilih yang limited saja yang pertama. Tap mulai. Pilih icon aplikasi. Pilih icon secara manual, di tap aja. Sekarang kita pilih aplikasi-aplikasi yang mau kita ganti iconnya. Aku coba misalnya Mobile Legends. Di tap aja Mobile Legends. Dari mana Anda ingin memilih icon? Aku pilih galeri. Aku mau ngambil gambarnya atau fotonya dari galeri. Pilih yang Doraemon aja. Tap checklist. Beres, sekarang kita coba aplikasi yang kedua. Misalnya aku mau ganti Facebook. Facebook, bentar. Nah, ini dia Facebook. Tap aja, pilih galeri. Galeri. Kita cari fotonya. Tap checklist. Oke, satu lagi Messenger. Aplikasinya bebas ya ini. Mana nih? Nah, ini dia Messenger. Pilih galeri, galeri. Pilih fotonya. Checklist. Oke, udah, tap selesai. Sekarang kita tap kembali. Tap berikutnya. Tap selesai. Tap bentar. Tap memasang. Tap OK. Langkah selanjutnya, kita buka aplikasi tema bawaan dari Xiaomi. Pilih profil kita yang ada di pojok kanan bawah. Pilih tema. Nah, di sini kita pilih tema yang tadi kita edit. Tapi yang apimi-nya ya. Ini apimi. Tap terapkan. Kita back. Sekarang kita lihat hasilnya. Nah, ini dia teman-teman. Tadi aku ubah icon aplikasi Facebook, Messenger, sama Mobile Legends Bing Bing. Dan hasilnya seperti ini. Iconnya udah berubah ya, jadi gambar SpongeBob, gambar Doraemon, sama Scooby-Doo. Pokoknya kalian bebas ganti sama foto apapun ya, foto kalian juga bisa. Oke, jadi kayaknya segitu dulu aja video aku hari ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel Sylvia Mega Vania. Bye!